ang trust or klaro gud nga panuyo akong kay ano anaton Ginoo Kristo iginpadara nga niya kalibutan labi na gud nga dahil pinili nga bungto han Dios nga amon Israel amo ang pag-evangelize kini nga mga tao base kiraan siyahan nga kumilala nga rumbikog ni sa din na nira kinabuhi ang pagkamaupay han Dios haira nga hira matatawag nga pinalabit ngan pinaurok pero haluyuhan nga natan nga mga pagbuhat anaton Ginoo Kristo di dahil nga mga tao han Israel nakada man liwat aniya kadako nga inaatubang oposisyon from the people themselves who doesn't want to accept him, his mission, and his message for the people of Israel. Nga pinapamatudan ini anir sa ning pangay strong opposition every time ang kanang kang Kristo mga ginbubuhat. They always questioned him, including kini nga panuyo kapag kumbinser haira. Permira nangangaro hintigaman nga magsiserbi nga ini nga tanan nagpapamatuod nga ang kan Kristo ginbubuhat is indeed true. Pero sa rin ko pa, they always questioned him. Salit, they always ask for a signs from heaven if this is really authentic na kan Kristo ginbubuhat. Pero ang pakiana sa rin pa, what for? Anong rason nga mga ngaro parang patin mga tigaman, when in fact, ang mga buhat nga mismo ni Kristo nga matatawag nga mga milagro ikinapapausa hindi sa nino tungod kay nobody can do it para no sa ordinaryo nga tao. Nanginginalan pa ba ini sa pahindako nga pruiba base lahira tumuod? Salit, si Kristo terminaraging kwestiyon nga gindududahan. Urog labi na tungod kay Kristo is but for them is but just a nobody. Kumbaga walang dating. Tungod la kay hiya bisan ko nagpapakilala nga anak kan Dios pero niya pag-ukoy sa nga kinabuhi ora lang ka simple nga ordinaryo diri garbo. Salit wara ni Rahi Kristo tutuuran. Wara ni Rahi Kristo kakarawakan. Katinuod, ito nga puplunganon nga nasa rin, no enough signs could ever convince a person who has no faith. But for one who has trust and who has the belief in God, di na nakikinanglan pa in mga tigaman. Salit, anato na gibasa, may unong han istorya han pagka may ada ni himang raw ni Kristo nga sa nga centurion. May kikita naton dida nga ang centurion nga tinutuuhan lugod nga baga waray pagkilala ng pagtuuhan Dios tungod kay saring pa nabilong man yan tribe han mga Hindu han mga Gentiles nga kinukonsider nga waray pagtuo, waray pagkilala han Dios, an enemy actually of God. Pero saring pa nato na naging basa, naipausa ni Kristo. Han pagdaraon hini nga tao hin pangamuyo nga kun mahihimo tambalon niya ni Kristo aniya surugoon. Nadako nga urusahon nga saring pa ini nga centurion
being a commander in mga kasundaluhan, leader, pwede natin sa ring pa ito iya kamutagan as a leader in mga kasundaluhan, pwede natin i-level in mga gamhanan ng mga tao o masisiring nga hadi, nga diin ito na pagtratar, ito nila mga subordinates, but just an ordinary individual or no value at all. Pero, from the centurion himself, makikita natin sa ring pa, yung pagkadako, yung pagpakita, haniya, pagrekognisan, di na niya kinabuhi, ang pagka-importante, ang Diyos. Nga amoy niya pagkamayada niya kusog, yung pagdaraon nga na kan Kristo, yung paghangyo nga kung pwede, tambalon, anya suruguon. Nga sa ring paurusahon, leader niya, kusgan, ngan influensyado, ngan siring ko pa, pwede i-level itong mga kadian, nga could just easily dispose ito niya mga subordinates, yet, nagpapakita hino sa nga dako nga pagtuo sa Diyos. Ngayon nga pagtuo, di ang Diyos, nagmamanifest, di dan iya pagtrato, hino sa nga suruguon, nga pwede lang niya i-dispose, yet, tinagan in importance. Tinagan niya in value ang kinabuhi. Nga pwede man nato niya kadagmitan la, valuean tungkol kay saring pa, you're useless already, wala na ni mo bagasadang pamayahata ka akon, nagiging liability ka na litan akon kinabuhi. So, why bother himself? In pagbuhat in sugad nga kapitan para hindi nga iya surukuon na. Pero, it only speaks nga sa ring pa, hangatanan nga kang Kristo diri kinlalauman, nakit-an niya, di din nga tao, anya ginihingita, kunta, di dito nga mga Israelita, kahira, ang siya kan nga matuod ng makilala, o magrekogna, ng pag-arat sa ring importansya dito na kinabuhi, ito pagkakamaon to Diyos. Lugod, ang centurion, nga maiso, centurion nga sa ring paamoy raan ng lulupig o nagbubukod, nagpe-persecute ang mga Kristiyano. Pero yung panugod na nagpakita, kinusa nga dako nga pagtuo. Kabuktuan, usay ni nga dako nga pagturunan para haaton nga tanan. Nga unta dito nga may ada naton mga pag-ungara kinabuhi. Nga diin, we always wanted to possess something in life that will make us somebody in front of many people. Kapag una-unaan kita nag-importantihi kita or kaangayin kita nga kahadlukan. Nga whatever sa ring pa we reach in life, ano man aton ma-achieve kinabuhi, diri kung tayo magtutlo aton sa ring pa in pag-asta ha kinabuhi nga we're already somebody. Nga may na naton right pagtamak iton nauubos sa aton. Just because asit aton mga kamutangan ang kinabuhi. But rather, magtutlo aton nga whatever we achieve in life, diri iton magpadako iton aton mga ulo, kundi lugod, magpabili. Kaya ada iton aton sa ring pa kakinahanglanon nga buruhaton ang kinabuhi. In pagpaabat, diri iton aton ni kasi tao, itong ira pagka-importante. Diri pag-disregard hairang as if they are useless in life. But rather, may dat nira ulos. May dat nira gamit, haluyot nira kasugaran. Just like, hanigit pakita ni Kristo ngayon mga Israelita. Haluyot ka pagkulang nira pagtuo, still nakalagang Kristo gyapon pag pakita nga pwede naman nga ni kung kaya maaringit ng mga las tungkol itong ira, may action pero may nga daiya nga they are always against Him. Pero, wara natin makikita din na kan Kristo nga niya panuyo, nagpag-ungan, nagbalhin nga masaring niya nga, I rather go to the Gentiles. After all, kamo nga akong hinlalauman, di man kamo nagre-respond. Itong akon ayat, itong iyong mga kinabuhi, nga magsinugtanon kamo.
Pero never He abandoned them. Haluyuin sa ring pa, strong opposition ngayon na atubang, di dahil nga mga tao, nakadalag yapon na niya sa ring pa, pagpakita, anya dako nga pagigugma nga ira. Paghatag in importansya nga ira. Na indeed, anya invitasyon, in pagtawaga ira nga tanan to participate in the mission is an open invitation. He never closes the door for them. But nakada kami kabukas apagpakita nga andam lang gyapon ni Kristo in pagkarawata nga ira. Apisar itong ira pagriwa hadi magaging papanuyo nga actually para man nga ira kaupay. So wala limitarin ni Kristo ani pagpakita ani paghatag importansya sa ira. Kung baga diyan nawawarayan in pagpasensya, lugod, pinahaluag ka. Nga kunta, dito aton mga kinabuhi, maging sugad kita ito. Nga, ada perme, iton aton sa pa intensyon, really, to help and convince others. Dito itong iraw ng mga kinabuhi, mangyaywa din rin pagpakto. And the manner, nga maging papanuyo ni Kristo para bugtok at Israel. He never give up on them. He continue to show ang iya siring pa klaro nga panuyo in spite ang iya demand. Permihin pagsiring nga to whose authority you are doing this. Meaning, nanginginala ng pruiba nga indeed He is from above. He is from God. But as I said, do we need to ask for signs, more signs, when in fact, ang kan Kristo maging bubuhat is already something nga magsusumat na kadaan nga diin is not just an ordinary individual. Kahit o siring pa makakapagpalakat ino sa nga piay. Makakapayakan ino sa nga ngulang. Makakapabating sa nga bungol. Makakapabalik sa rin pa nga dahil normal nga kamutangan ino sa nga kinabuhi nga diin naghihimakuhan. O damo itong ginaantos. It's only Him. Tungod kay, truly, He was given power from His Father. Nga ini nga bug na iya nga gahom, iya ginagamit, diri sa ring paggasig, paghambog, kundi ginagamit niya para permiton ikakaupay. Itong mga tao nga magpapahimulos, kini ngay mga pagbuhat. Never we heard about Christ nga itong iginhambog nga gahom. Igindako nga ni siring pa, hinlain nga Ebanghelyo ni San Mateo, kada katatapos niya, pagbubuhat ng mga urusahon, nakada permito niya panugon. Nga daan mga tao nga nagiging recipient ani mga pagbuhat in pagsiring. Never tell anyone what I did to you. Meaning to say, keep it a secret. Ngan, di dahil yung pakatagamtam, hindi nga kaupayan, magpamatuod na ini ito niyong pinabuhi, nga bangsa, magdarangad ha imo, tinuod nga pagsarig, ng pagtuo ng Diyos. Yung siguro nga, ni usang nga rason, tayo nga permito ni Kristo Nazaring, never tell anybody what I did to you. Kabangsa, ni Kristo, diri la hinumduman ng kilaloon, tungod ang iya pagkamilagruso. Kundi, lugod, ma-develop, dida, itong tag sa itong tao, in spite of the power that comes from God, that comes from Him, an ira tuuron, an iya mga iginyayakan, an iya mga iginsisiring, an iya mga igintutugdo, na makakakumbinse ka ira, yung pagsiring, Amen. I do believe in you. Just like what the centurion showed to us.
Kay ano niya ginyakan nga sa ring pa, sino rin pangani nga kan Kristo, Ginoo, di mo na kinanglan pan pagkatutakon palay. Pagyakan laing pulong, nga matatambal na iton akon itong akon surugo. Meaning to say, di na kinanglan pa ni Kristo pagbuhat ang sinisa nga kinikita nga mga milagro nga na-experiensyahan in mga pipira nga mga tao nga iyagin upay pananglitan ng pagpabalik kan ira pagkita, di na ira pagkabuta. Parang senturyon, pulong la o kinaapon. Pagyakan la, matuod ako iti mo sisiri. Kaysa ring paniya, I myself, may kumanga tao nga diin, manduan ko nga ni, nasugot. Meaning to say, hiyaliwat mismo, konbensido. Whatever Christ says to him, everything will be fulfilled. And it is enough already for him. That even in Kristo kubad to ira panimalay. Pagtuko, pagtako. Abot nga, hindamo nga mga pagpruiba, nga ito ninato ba nga kinabuhi is what we need. Not to give up in this life. Not to lose hope in this life. After all, I do believe nga every challenges that we encounter in life, it's a gift. Could serve as a gift. Iginahatag itong Diyos sa atin. Tungod kay, iginahatag ito niya because He believes in us that we can do also dito aton kinabuhi. Diri la siring pahiton pagriniklamo. Kundi we can do something about iton aton siring pa inaatubang at kinabuhi. Ngayon nga tanan, though it is hard and difficult, it serves as a challenge. Ganitong ka ng Diyos liwat pagtapo da aton nga tungod kay gintagan na kita hindamo nga mga grasya, somehow we can do it in life. Nga dirito niya ikakataga aton kung diri nato nitoon mahigimo. Kay itong Diyos, diri nalilipay ng itong tao mag-antos. Diri nalilipay ng itong tao magsakit. Kung nato bang makita mga pagprove kinabuhi because He believes in us. And we can make it. He trusts us. Kung nasa itong pagtapo ditong Diyos, ditong aton mga kinabuhi, kaya nung may kita liwat, di rin ibabar itong pagtapo di dahil. Salit ko sa ini nga, ayat ka aton nga tanan. Ayat nga may gada kita kabarlik, pagtapod, ng pagsarigin dako sa Diyos. Kay amo ito na niya kititinguha, para mga Israelita, yan sugad man para ang. As I said, He never give up on us. He believes in us. Sabi, kita liwat, sa ring pa, may barok kong takit itong pag-operated pa ng Diyos, mga paglarang itong aton kinabuhi. Let us show to God our counterpart. Kaysa ring pa, in every fulfillment or in every achievement, nga pwede maabot itong tao, na ang kunin niya because nakada itong iya pagbuhat. Nga natuod hiya, nga inuugdan hiya itong Diyos. In every action of God, itong demand itong Diyos, itong kanan man's participation. So dito masisiri nga, totally kanang tao lang, binuhatan itong iya na-achieve. Ada permi itong Diyos kaap. Sabi, there's no reason for us nga saring pa itong Diyos aton iksasalikwa. Aton niya babayan. Ikdi-deny. But rather, magkamayda naton saring pa hugot nga pagsaring ng pagtuo, nga pagpakita nga natapod kita itong Diyos. Amen.